Jo, ons vondoagsche Varsch kjemt ut Lukas 2, Varsch 11, waut dise Doag aul väle Menschen woaren jehieet haben, wua daut soo sajcht: "Dan junt es vondoag en David siene Staut een Rada jebuaren, dee doa Christus es, de Har." Dit es emol een Varsch, dän hab ekj de latste Doag aul väl jehieet. Dän haben väl opp Status. Dän haben väl, waut dee wajchschekjen. Waut soo wichtich es, daut es een Rada, waut fa junt jebuaren es, fa aule Menschen. Dit haben de Enjel jesajcht: "Junt es vondoag de Rada jebuaren." Väle Joa haben opp dän Rada jewacht. De Israeliten wachten aul opp dän Rada. Väle, väle hundat Joa lota, dusent Joa lota. Waut emma de Menschen aul jewacht haben, opp eemol kjemt de Rada opp Ieed. Un dee es uk fa ons jekomen. Dee es fa die jekomen, leewa Frint, dee du dit hieescht. De Rada, dee well die frie moaken von de Sind. Dee well die wauschen von aule schlajchte Dinja, waut du begonen hast. Auleen dis Rada, dee doa om Wienachten jebuaren es. Wie fieren dän sien Heildach. Wie weeten daut nich krakjt, daut hee jrod Wienachten jebuaren es. Krakjt vondoag, oba om een Dach em Joa fa dee to fieren, doo wie Wienachten. Un krakjt dis Rada well die de Sind vejäwen, wan du noch nich frie best. Ooda dee, dee aul Vejäwunk hast fa de Sind, dee well die oba uk bewoaren, leewa Frint, daut du nich fresch sindjen deist. Daut mucht ekj ons aula wenschen. Daut es mien Wunsch fa ons aula, daut wie ons opp dän Rada veloten, dee doa dan en de Kjrebb em Staul jebuaren wort. Daut es mien Wunsch fa vondoag fa junt. Un mucht wie dän Rada de Ea jäwen, dee doa dan em Staul gaunz oam jebuaren wort.